bitaw Vince niya. Take care always dito. Salamat kayo sa tong... Sa tanan memories. Makalingaw. Iba ko mubalik pa ka, pero mingawan dyan minimum tanan dire. So, bay, napabitay future business, bay. Atong buhaton dire sa Philippines. God bless sa imo ang chip. O, baita. Wala na yung... Ha? Isa? Oh. Bay, ayaw dito ba yan? Ayaw taon may kalimte, bay. Ay, ka problema kami ba? This time. Promise. Sige, bay. Bye-bye. Bye-bye! Bye! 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 Bye!